Chesong arat aphan neli kechengsi kardom pajirlo. Lasi nelitum ke political party pu alam abangke kadokave chinilo. Lasi political party pulotangte APHLC ke isi regional political party lo. Kaiketa khei aphansi karjap a political party lo. Kaiketa khei kesung along karjapdun a political party lo. Lasi neli pu abangke lahelo, ahok kachesong pulotangte election ahut itum si itum chesongdun thek nangji. Pini anuttin ta election longlo pulotangte election kehai atumsi election ta klem unji. Election kehai atumsi sakuri nangpi unji. Election kehai atumsi contract nangpi unji. Election kehai atumsi ilitum PGR, VGR ta election klem unji. Pini ilitum kedamtang apor atum chesonglo, seta election kehai atum abang klemkledet ma chunchedetlo. Lasi election ahutsi itum chesong phurpak pen itum komat aphan keparem nangji abangke election ahutsi itum parem un nangji. Hala helo itum kachesong. Nangli heno pu amonit chinilot pulotangte lake klemklelo. Ako heno pu chinilot ta pahai chudet pulotangte lata klemklelo ke dei. Lason thakthak si nephan isi hala Assamese amonit tangte neli labangso alam pulo. Alang nangli pulo election political party atum ke dirty politics klempik pusi pu. Ante dirty politics keklemkle akemesen amonit ta do ke India along. India along ajat Assam angkang along ta mesen amonit aphan ingvai noi. Kangvai nangji ke nangli duty lo pusi neli alangliphan pulo. Nang alangliphan neli isi question arjulo je, nang sada abiri, sada along ta tok tok ke dei. Sada cholo pulotangte cancer longlokji, biri monglo pulotangte cancer keso longlokji puke hala dak ke tok anglo. Tok ang aphi jongsi nangli ako mong tubong pute le cancer longlekpo. Lason thakthak si CM Tuliram Ronghang ta heno pu chinilot jongsi ako non kevangji arni ta CM Tuliram Ronghang si pahai chulang pulotangte lake nanglisi kechokchelo, nelisi kechokchelo. Lasi election ahutsi itum pahai nangji. Election ahutsi itum komat abang aphansi ingvai nangji, halaso si itum pahai nangji. Lapen keklemkle abang pu aphan ke itum halaso si itum parem nangji. Lasi itum ahok kachesong puke rat ta nangji, athe dak ke democratic adet lake. Election kehai atumsi klem unji. Land apatta ingthan nangji ta election kehai atumsi klem unji. Voter list kaselam ta election kehai atumsi klem unji. Election haihe atum keklem unji lake. Lasi itum pupu ke nangtum ke le pilo voter list ingthan thedet ke APHLC atum nangpu he. Ante voter list kangthan nangji ke APHLC kali, hala election kehai atumsi klem nangji lake. Lasi neli kipuji abangke lahenlo, election pahai ahut, election ahut abangsi arnisi isi ason sonsi itum BJP aphan itum paremdet un nangji. Hala henlo itum rat akemang ta itum pachun unpo. Lasi batai isi, batai pho, dhon ningkan pho jongsi itum meme pulotangte itum larphakji jakong nangli neli along do ke ante. Ipol itum chinidet non Mizoram lang nam tha he. Benap ta, benap ta lahai alam si itum chethan. Lasi election henlo ahok kachesong hadak si chepaklang thek nangji. Hala dak henlo. Pini itum neli pu alam henlo, neli ta organization alongsi aphrang keklemdunlo. Organization ke mesen keklem heno pupe majok ta. Seta halatum keklem un ajakong ave. Kechikidam nangji ke hala election kehai abangsi chikidam nangji. Memorandum pidamji ta election kehai abangsi pidam nangji. Lo ipak chojok damji ta election kehai aphansi pidam nangji. Lasi election ahutsi itum monit pangthek nangji. Election ahutsi itum ahok kachesong chepaklang thek nangji. Kedamtang example enang. Assam along CAA protest lo. Bang ASU atum ta bang ha. Kene atum aphan pa pilo. BJP aphan pahai chudet amat abangke CAA ta abangke papass chudet. Pilo le dolang ante CAA protest ke ante. Protest ale dolang mante halaso abangke itum anuttin ta chini nangji. Pini PGR, VGR eviction klem haihedet aphan jongsi election paremdet tha. Hala gada kechephere duk pu ke, oh, ne keklem chokchelo pu abangke realize pu labangke. Halasi itum ahok kachesong paklang nangji. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat, khei kachesong, longri kachesong atum aphan kachiningrilo je election ahut itum parem thek nangji, parem thekthe pulotangte neli khei aphan kachesonglo pu abangke chipunji. Seta nangliphan kam nangklempi un-edetji, nangklempipedetji. Ne ta klem un-e pini Kursing Timung ta khei aphan klem unlo pu arjap unji. Seta kachikidam nang ke Tuliram Ronghang pulo tangte le kachisok pilo le. Tuliram Ronghang ne lam arjuji. Nangkarjuji komatlo rat ta. Hala election kehai aphansi arjuji kente. Lasi election henlo main issue lo. Election pu alam ani seta penang asong jak atum pen chini chingchingkilo. Je election henlo itum chepahai thek nangpo, chepahai thekthe pulo tangte ilitum akesung pen ke lake jok un-e. Itum aphan issue nangpiji, PGR, VGR issue pen, lapen Autonomous State issue pen, itum along ningkan 70 Autonomous State nangkesong-et pen seta itum along anta chunche dalo kedi. Itum jongsi aphong tin ningkan pho jongsi lar thek pulo tangte ilitum akachesong lapen itum akemang ta lake chunvekji. Athe non isi alam lo de. Non APHLC lapen APHLC atum kangchirnei ke kopilo pulo tangte Autonomous State lapen Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen prapjin pen law selam nangji pu henlo APHLC atum ahanggar ke. Kangchirnei lo non. Belek atum aphan neli pudamde, nelitum seta APHLC kangchirnei ke lason ni lo non. PGR, VGR ke lake chesong lo. Seta netum kangchirnei. Kangchirnei lo lake Autonomous State lapen Sixth Schedule paragraph 2 pen sub paragraph 7 pen Council akimi aron selam nangji pu henlo netum kangchirnei. Lapen oppose abang docholang. Karbi Anglong ke longle phelang. Longle phelang non kekonji ko-an lo? 1,51,000 alongle non corporate, non-tribal corporate, corporate aphansi kahodaipo. Halabangso alongle komat aphan lo ke-eviction ji ke hadak pen ke? Karbi atum aphansi eviction po. Tribal atum aphansi eviction po. 1,51,000 bighas. Hadak ke Karbi atumsi kedo. Bihar, UP pen kevang non-tribal atum le hadak nangkedoji kali. Main issue ke hala ta issue lo. Seta itum hala ta oppose vek nangji lapen APHLC pen ke lake kaiketa arjap thipji lapen arjap thipverpo lake. Lapen kangchirnei ke pen ke sonni lo non. Sonni lo kangchirnei ke Autonomous State, Sixth Schedule paragraph 2 pen sub paragraph 7 henlo APHLC atum kangchirnei lo. La kangchir jongsi kemelo pulo tangte Karbi Anglong ke lake monsam ke lake ekdom dopamepo lapen kachingthur ta lake. Non Assam along kan ma kachingthur, labangso si double chingthur thudet si lake. Hala hini jongsi kangchir pen kemelo pulo tangte. Seta non la kangchirnei ke lason ni henlo. Non at present lo lake. Pini Kheroni along nangcheman nep ta labangso pensi nangchemanlo. Halaso kangchir alongsi itum anuttin ta chepangchir pen chepamedun serai pulo tang election hai nang. Lahenlo neli pachini. Tolo bo. Tolo bo.